right? Yep. Right, we're live with break 677, double box of retail 1516. Here we go. Right. Yep. Good luck, everybody. Good fun channels. Entirely! Fine, I'll try. First bat. Canvas, Devante Smith Pelly. Ouais. Young Gun, Edmonton Oilers, Anton Slepchiev. Écoute la cachette. Anthony McDavid. Of course. Canvas, Ben Scriven, Edmonton Oilers. Pas mieux, hein? Prends ton temps. On est pas pressé. Shining Stars, Sidney Crosby. Ton Crosby, pas juste d'Amérique. Comment? Crosby, pas juste Ben non. d'Amérique. Si tu fais des breaks pis tu sais pas dans quelle équipe que Crosby joue, t'as un problème. Portrait, Martin Brother. Tu la montes comme en angle comme ça. Tourne un petit peu. Je vais regarder à quel moment ça. Jersey Rangers, Rick Nash. J'ai bien aimé, j'ai compris. 1, 2, 3, 4. Shining Stars, St. Louis Blues, Vladimir Tarasenko. Là, c'est mieux. 4. Ooh, a nice young gun. Dylan Larkin, Detroit Red Wings. Le pire, c'est que j'ai trois de finir depuis longtemps, mais je me j'ai des fois de finir depuis longtemps, mais je me suis Canvas, je la garde des mains. Blake depuis Wheeler. longtemps, celle-là, en plus, pour faire un filet, et je me sens très bon. Je mets dans la création, mais moi, c'est pas. Les gens t'en font au bord, hein? Young Gun, Ottawa Senators, Matt O'Connor. On ira Portraits, PK Subban. Pas 100%, mais. Shining Stars, Blue, Rick Nash, Rangers. Base pack. Ooh, nice young gun. For the Calgary Flames, Sam Bennett. Ah, tout le monde a fini? Portraits, Shea Weber. Deuxième game, là, c'est parce qu'il y avait. Young Gun, Vancouver Canucks, Jarrett McCann. Le mien, il est pas fait sur son flame. J'avais de quoi contre le flame, mais il embarque pas. Base pack. Écoute, on fait des fois, on finira au garage de Saint-Jean-Louis. On va aller au garage de Saint-Jean-Louis. Jamais, vous n'avez jamais entendu parler du garage de Saint-Jean-Louis. Another base pack. Vous allez? Vous allez? Ouais. Are you fucking kidding me? Another base pack. Attends, on est en 2016, les trois personnels sont que soit le roi 2. Portraits, San Jose Sharks, Joe Pavelski. C'est les filles de Playboy de Montréal, Playboy de Québec sont là. Les boys de Young Gun, Tampa Bay Lightning, Slater, quick. Attends, 50 pour rien.
Bizarre, 2 gagnants. Base pack. Shining Stars. Evgeny Malkin. Last pack of box number 1. We've got Canvas, Derek Brassard. Box number 2. Let's hope we get a McDavid. Alright, let's go. First pack. Canvas, Carey Price, Montreal Canadiens. Base pack. Canvas, Boston Bruins, Louis Eriksson. For the Vancouver Canucks, Young Gun, Jarrett McCann. New York Islanders, Kyle Okposo, Portraits. C'est pour ça que je ne joue plus à l'aise. C'est clair. Standard, au moins, ces cartes-là pour faire un deck. Ooh. St. Louis Blues, Robbie Fabry, Young Gun. C'est pas quand tu joues avec des amis qui veulent jouer. Mais il y en a qui sont un peu. Il y en a qui ont des decks de 15-20 $. Shining Stars Blue, Red Wings, Henrik Zetterberg. Ooh, Young Gun Canvas. This will be a random between Buffalo and Detroit. Larkin and Eichel. Young Gun, Edmonton Oilers, Anton Slepchev. Il va être pas mal quand même. Portraits, Henrik Zetterberg. Yuri Canvas, Islanders, Yaroslav Alak. Yuri game jersey for the San Jose Sharks, Brent Burns. Shining Stars, Anaheim Ducks, Corey Perry. Base pack. For the Nashville Predators, Young Gun, Victor Arvidsson. Yuri Canvas, Florida Panthers, Yossi
Jokinen. Dans le fond, les boîtes, quand les gardes, les spots sont dans c'est comme Cannes, on va valoir 300-400$ dans 5 Shining Stars, Legend. Pittsburgh Penguins, Mario Lemieux. C'est ça. Il me reste 6 packs. Ouais, ça, c'est quand même pas peu random. Il y a un gun canvas. Portraits. Ottawa Senators, Matt Pumple. Portraits for the Montreal Canadiens, Carey Price. And another one, Detroit Red Wings, Dylan Larkin, Young Gun. Another same Young Gun, Calgary Flames, Sam Bennett. Base pack. 2 packs left. Let's hope we get something good. Base pack. Fais-tu random set? Last pack. And we got a Shining Stars, Pittsburgh Penguins, Sidney Crosby. So we'll do the randoms. Je vois pogner 2 fois Larkin, Sam Bennett 2 fois. Ça. Alright, guys. So we're gonna do randoms. Detroit Buffalo 1 time, 2 times, 3 times. So the random goes to Detroit. To be sure. There you go. Random 3 times. There you go, guys. Thank you very much. We'll be right back with Full Force.